Hola, ¿cómo va? ¿Todo bien, Sal Azul? Yo estoy acá con las letras. ¿Recuerdan que el otro día estuvimos conversando sobre el abecedario? Estoy llena de letras. ¿Por qué? Porque tengo las del otro día, las mayúsculas, las imprenta mayúscula, y esta vez les traje las minúsculas. Son las más pequeñas. Son las que cuando abrís un diario o una revista, por ejemplo, encontrás un montón. Tal vez estas te cuestan un poquito más, porque estas se usan en los títulos, en las palabras importantes. Y te voy a mostrar que aunque sean mayúsculas y minúsculas, suenan igual, porque es la misma letra escrita de otro modo. ¿Estás listo? Atención, ¿eh? Ahí vamos, mirá. Saco nuestra letra A, vocal, mayúscula. La saco por ahora. Voy a poner la minúscula. Ahí estoy. Y le pongo la estrellita, así me acuerdo que es una vocal. ¿Ok? Igual. Suena igualito. Iguales. Mayúscula, minúscula. Es la única diferencia. Suenan igual. Se va la mayúscula, se queda la minúscula. E. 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 E minúscula, vocal, por eso tiene estrella. Lo mismo, el mismo sonido, pero ponemos la minúscula. ¡Mirá! Se parece al de Facebook, ¿no? Si mirás en la compu de mamá y de papá, seguro que la vas a encontrar. Se va la mayúscula, llega la minúscula, y así con todas. Mirá. No tiene sonido. Y ñe. O. P. K. U. U. X. Y si está solita. Y si está en una palabra puede sonar sh. Hace memoria. ¿Hay algún sonido nuevo? No. Estas minúsculas, que después las voy a poner acá, suenan igual que estas mayúsculas. Pero en algunas ocasiones se utilizan estas y en otras ocasiones estas. Acompáñame que te voy a contar cuándo la uso yo muy seguido. Acompáñame, mira, bajemos. Voy a buscar mi pizarra. Primero voy a escribir todo mi nombre en mayúscula imprenta. Esta que ya conoces. Elian. Le voy a poner acá. Mira. Es un tilde. ¿Sabés para qué? Para acordarme que tiene que sonar bien fuerte esa letra. Por ejemplo, Elian. Si no se lo pongo, capaz que leen mal mi nombre. Y fíjate bien.
voy a usar con verde la inicial de mi nombre, que mi nombre es muy importante. El nombre de las ciudades, de las provincias, de los países, de las personas, siempre empiezan con una letra mayúscula, con una grande. Y después puedes poner las minúsculas. Mira, voy a cambiar y voy a poner I, L, AN y el tilde. ¿Ves? Es lo mismo. Dice mi nombre y dice mi nombre. Pero si lo pongo con la minúscula que dijimos que son las más chiquititas, como es un nombre, no me puedo olvidar de ponerla grande, de ponerla mayúscula. Yo sé que es difícil, no te preocupes, porque con tiempo lo vamos a ir aprendiendo, lo vamos a seguir practicando y la próxima, si vos querés, yo te voy a dar un trabajito para que hagamos las mayúsculas y las minúsculas y las juntemos. ¿Tenés ganas? En principio, abrí tus ojos, observa como si tuvieras una lupa y fíjate muy bien en qué lugar puedes encontrar mayúsculas, las grandes, y en qué lugar puedes encontrar minúsculas. Dale, a trabajar, sos un inspector. Te quiero mucho y nos vemos pronto. Hola, Sara Azul, buen jueves para todos. ¿Cómo están? ¿Cómo la están pasando en casa? ¿Bien? Bueno, espero que sí, que la estén pasando muy lindo y que estén disfrutando de todas las propuestas que le mandamos con la señora Beli. ¿Y saben qué? Hoy estuve muy atenta a la propuesta de la señora Beli porque yo no sabía que se podían escribir de dos maneras las letras. Se pueden escribir en mayúscula o en minúscula. Buenísimo. ¿Y sabes qué? Estuve pensando que hay que trabajar un poco sobre eso, porque si no, no nos vamos a acordar. Y mira, yo te mandé algo parecido a esto. No son las mismas letras, porque si no, haría su trabajo. Pero, mira, acá hay muchas letras, y acá abajo también. Pero estas letras son iguales a estas. Estas están escritas en mayúscula y estas en minúscula. ¿Y sabes qué? Acá arriba y acá abajo están las mismas letras, pero desordenadas. Mira, a ver, piensa conmigo, ¿qué letra era esta? La O. ¿Y esta? La N. La N. ¿Y esta? ¿Cuál es esta? Mira, suena como queso. La Q de queso. ¿Y esta? La G. Suena de gato. ¿Y esta? La D. Suena dedo. La D de dedo. La... ¿Qué letra era esta? Esta ya la vimos antes. La F. Y suena como foca. Así. Foca. Muy bien. Y esta es una vocal. La U. La U de uvas. Y esta letra es muda. Es la H. Y no tiene sonido. Es como huevo. No tiene sonido. Es muda. Y mira lo que vamos a hacer ahora. Vas a tener que unir la letra mayúscula con la letra minúscula. Pero no son iguales, así que hay que pensar mucho y hay que tener mucho cuidado, porque no es tan fácil unirlas. Mira, acá tenemos... ¿Qué letra será esta? Mira. La F, es la F minúscula. Acá, esta es rara. No se parece a su letra en mayúscula. Es la D de dedo, la D. Mira esta. Esta sí es muy parecida a cómo se escribe igual en mayúscula. Se escribe igual. La O. Esta no se escribe igual.
Y esta es muy diferente. Y dijimos que era muda. Es muda esta, mira. Es la H minúscula. ¿Y esta? ¿Qué letra será esta? Dijimos que suena como queso. La Q minúscula, muy bien. ¿Y esta cuál será entonces? Es parecida a esta, pero esta, mira, tiene este palito más cortito. Y suena la N de naranja, muy bien. Y esta es muy parecida a su letra mayúscula. La U. Y por último nos queda esta. Esta suena así, mira, escuchá. La G de gato. Suena así. Lo que vas a tener que hacer vos es unir. Mira, nosotros dijimos con un fibrón que esta era la O. ¿Y dónde estaba la O acá? ¿Cuál era la O? Esta. Entonces, mira, la vas a unir. Así. ¿Y esta cuál es? La N, que suena de naranja. ¿Y dónde estaba la N? Ya sé, era esta. Pero esta tiene el palito muy largo, esta me parece que no era. Esta es la N, esta, muy bien. Entonces la voy a unir, mirá. Y así vas a unir todas las letras. Mira, voy a hacer una más. Esta, ¿cuál era esta? Que era muda. La H. ¿Y cuál de acá será la H? Esta, muy bien. Entonces la vamos a unir. Y así vas a unir todas las letras. Y así queda todas las letras unidas. Mirá, esta que es la U de uva se une con la U. Esta que es la de foca se une con la otra. ¿Están listos para jugar? Bueno, espero que les guste mucho y que se diviertan un montón escuchando los sonidos de las letras. Les mando un beso muy grande y muy buen fin de semana. Chao, chao.